Национ мотивтӕ нырыккон ирон аивады куыд сфидар сты, уый тыххӕй дзырдтой сӕрмагонд семинары. Мадзал арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ хайӕ. Республикӕйы аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой равдыст уазджытӕн. Ирон композиторты уацмыстӕ ацагътой нырыккон хуызы. Семинары архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой национ нывӕфтыдтӕ уӕлӕдарӕсы модӕмӕ куыд бахӕссӕн ис, ууыл. Сфӕлдыстадон ӕрмадз Айдӕны нывгӕнджытӕ ӕмӕ дизайнертӕ равдыстой ирон къабатӕ нырыккон хуызы. Национ къабатӕ хуыйӕг Даураты Зӕлинӕ радзырдта йӕ дӕсныдзинады тыххӕй. Равдыста ӕрмӕст национ дарӕс нӕ, фӕлӕ ма хызынтӕ ӕмӕ сылгоймаджы ӕндӕр аивгӕнӕн дзаумӕттӕ куыд цӕттӕ кӕны, уый. Семинар саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадзалы сӕйраг хӕс уыд адӕмон сфӕлдыстады сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ парахат кӕнын. Рагзаманты Ирыстоны сылгоймӕгтӕ цы къухмитӕ кодтой ӕмӕ абоны бон рох чи у, уыдон ногӕй афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕгас кӕнӕм. Уый у, мӕнӕ ма уӕлӕ цы касинкӕ ис, уыдон куыд быдтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уыдон уыцы дӕсниадыл ахуыр кӕнын сывӕллӕтты дӕр, кӕй бафӕнда карджын адӕмӕй, уыдоны дӕр.